Sylviana chatlambade chap lepaga yengkhibaduda thoisu kaino haini yenglai ure nakanda leptuna leiriba mahakto Sylviana dhamalem thoina Sylvia kidore malem changsilaklaga nang pilaba natro aigi tawburaga nang naibu iraliba misak amagum uhalaba natro kaino nang nahaiduba aina kidawkrage aduga nangdi yam nungaina leiba kisu tawdi nangdi aigi wasu tada chatpa natro aujikti ai luhongli Sylvia macheda haifet yengi aduga henbasu lei mangonda muk yengi malemdi pendabani henman kibana kana leiri khangda kai hapiningba ngangningba hairi ngangli nang nungairaba natro aigi tawbu uraga dhamalem mfamse mi yam lei aduga smaina leibase minu uraga wakal fatana khankini ngangli se taraga uraga ikhoibu lana ukini chatlage dasanu usanu malemna Sylvia kyam nukse habase dasanu usanu khangjasanu muisu thoina Sylvia chasilo ichegi mai khazu yengonoi thoi khamjilaido henbasu khangi kuithana leiradi Sylvia so pendabai saurakani malem so animo fatha hodradi leiriba leikaigi mi wakhal chajat khankhini haibasi henba khangi thoi su khangi maduna anidu nakan amamamda puthoknaraga chatki Sylvia yum yobaga iche ayum dhalagi asida leiraga ai wakhal khara doirasu nungai gadra khana lakhibani adubo hena wahanaba machak hapaga chapmana khreche nangna side chatkradi amu babana ke haini ado nang wakhal do potha jause kanadi pungsungali ngak pothause Sylvia masu khantharubada asawbudu fathajarei phare mana langera aina langera madi luhongkrabani aiga mari linade masida aina magi wakhal sum khanjinduna leithoklaga isa wanabani aigisu anubu punsi ama isana semjaba tabani somda malem mayam fatte henba ai magi mas uruge hele thamoi se chakpa kaigino aina smaina toribase henbana doglo masunungaine leje khisanu sunil su kokrabani lani se ado lohong nungan base nupi Miyamgi milakna badane nangbu henthoi da hairam bro si chatnena airubagi kaida mathawdage airamde ai masak fawramde nang chakti charak bro chakti chari imana chakhona Sunilna gari wari no liri dubo henbana kasunate changlo makhoi humdu ngawba pamjabanina amuk yu thakpa thoklai malemdi kaya thaktabani adubu handakma yu thakpa khajikta natana masa fawba chumna chatpa ngamdaba makhai thakchili tha amadi hokre adubu malem henthoi go onsinaraga wari luhongba numitudagi sadri pendabani helaba henthoi ngasidi wa oina hairi henthoi ngasidi aiga wari khara ngangnasi ai thabak thengre nangi thabak tuna lubra aina lubra malem thausadana nangdi yumda namak lingdana leirabani sana ningma matamna sabi yai thabak haisidi hek chatlaudabada soidini aduna thabak na lui malem ai kinumda haijage ba kona hairo chatlage malem do fajat ke hanna yenglamdabi henthoi nungaitana yengzahuri makhoi ahamgi marakta lalibasi kanano masu landi amata adubu nungdamba mahakna karibu tamliba Radhana imau hek lakpadagi aidi kayanda kumlaba laikai sina Radhagi mamaudi masak phaje gyan tai awat pamta leite Radhadi maraibu phakred ahana hirakpaside se aina harau jaribase aisu laikai sida thodok ama thokpada chalhauda ya bonte ai maya mangda imuse phajai phaina thaga tawribane Kumarna is yarida nangnadi imau phaina harauri somda nacha sinadi loire nong hek nganbadagi chatkibadai numitaragani mana makhung fauchumna lepa ngamda kai lakadaurise yugi wabu nupani thakchasanu kaino khara leira phakini phani aduga nangsu keyu hanu thangda yamna nupi sidi kedauni anu gera na oigera nupi ni kedauni kege yauna keri na isu
Fazare kerena fazadausu leitraba mini yengbirakdausu nattaba hanubi nangonda hera makhoiba nangsu hanubi gaididi haino naha oiri yum khara nganna palaba ichai monganna ubasida aise hanuridi haino pharese adu yenghoi nang heyengse sorat anta chalo ai yadoba mandre kanagi no yengna is imhai pima karmasidi yamankhre handak matangse karino nangna pamjaba ubududa moisu tawriba haiduni Radhana Bhima tabro henthoi biye sisi mangondam da thoglo ima lohong bangrang chatlu tabado adugi papangam ta piroge aduga chakau bu sujat kadabani henthoi taraduna tari ma lage ke hage ma hone phajana leiramo hage tawbani ima chatlu kike ko phajana leiramo leiramge ma matam kharadi amasu karim hainade masa masagi mathauda pukning changli nongma Silviana mache hoidagi school tamna lakpagi lambi dani hentoina amukta ngai khoba kari ai buro mani nang Silviana tra Silvia hentoida munna yenglaga mani kana ai hanu ukhrabagum phasana khangje malimgi nupi hentoine kawraba oh khangi wakal da khalli kaino sidadi kidauba laino natraga maise hen boida laira lagana kaigi lambi sida hen thoina maga lakpani ai changbada tallaba adugi leirambani ado nang saidai ro kaita chatoino Silvia nokfeto sinaraga oh ai ichi hoina leibani aduga sum matam khara sida ocha hoina leibani oh phaine Silvia kaigum khara di hangluraga kai khan khidage khallingai henthoi na fathai re khangdreda Silvia damalim ge bani gi punsi se aise leisaraga dum leram bana phai lohong base tuklam na bastu phadoni Silvia khangning na kidarage haise nakoi ni gi nuksina bada aina nangondagi ai gi nuksi babu munkhre nangai ngonda ngai ta batau ganu ko madugi mahisu ai phangli Silvia gyan mangli hari do kai nu khangje hentoina aduga nangna lana laurido lana laudanaba kaigum khara haige ngasidi ai malem ibani hana khangnarami aina lai makhatam thaba chatlingai ma ai paw phona bangam khide adei lapnaba haido oike aina di magi da maglipki madi bukchil unduna nanga khangnarami kuina ma ai paw phona rudrab matungda aigi babaga makhoigi babaga haina singnaki makhoi mama na ingonda Silvia mamit ani do tagup henthoi da marau leini yengi henthoi su thoki basing do hairami Silvia su pumna makhangle ahane di su khangi adubu malemna asumna toramni haibadi ma khangde mani henthoi bu lona koibani haina khalle henthoi na hojik su damalim gi minungsi phangje adubu ma phattaba mimakti na tabana mahaki minungsi hojik ti khara khajikti mahaki nuksiba minungsi haibada ai phangli Silvia henthoi ki makhutuga henthoi ki lengjumda pairaga nupine nangi nupabu nangi oidana kanagi oini mana saurasu nangbu ubada nganglasu anne yengdrabasu nangi nupani nang wari sasilu mana pamdaba thabak tawgana magi pukningi wabu nangna khangnaba hotnau mana nangbu soidana nungsirakani nangi thamoina thajawo Silvia nokfet tawna ai thengkre chalukige ko henthoi su nokfet tawna Silvia chatna nangaina lei isu leichage malemna kana yenglina nangbo henthoi na kisunatida chala seharam laba malem su henthoi bu nuksiba phawraklami numidangi matamni leimana icha nupani lei hababu amata gyan tade khangde karino tawrise toibana tahajena karibu tawni masa na khangdoni ado ibungo hanna chatrido tha amadi hele mabu kidung helakane habage khangdene phonam tu taw ai phiro singse phasanam tu thamgi loi aina tawdradi lisimina ba leite icha nupi ama leibusu nate
Yarida mama sese phone budi tawrabani pairabo Poirina hello ma kidorge Leima phone do nakungda fathamlaga ho kisu tawde imo pamlakpa asigibu akhoi henbada kok namang nupi masak mataw phajaba ma pusalo hairaga loire ho aina pambadine adu nati nangi pamnise mayam luhongdringai manaw luhongba yaroi ima sidi nate nangbu kidongai lakadoino namit kharani lerga lakani phare nangbu chak charabo jari tumgi tawri phare tumlo dudi khara thuna yumda laknaba tawko hoi ladabani asida leibusina dum nungairida ahadaga lakningdre wathi warim nganganuko thamage photse mama phone thamkibaga poire nokfe tawrei aduga aina hek Manipur da lakpaga kuiraroi imagi ningbasu thongaledabani aduga nahaksu